Хаумагыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсемә Иштанова. 20 сентябрьдә режиссер Айнур Аскаровтың «Ел гаиләһе» комедияһы киң прокатка сыга. Тамашасына нимә көтә? Бүген фильмдың режиссеры һәм продюсеры Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Айнур Аскаров безнең студияла бу һорауларда үзенә бирәк. Айнур, хаумагыз. Хаумагыз. Айнур, һеҙҙе башҡорт киноһының гайда әйтеп әйтергә мөмкиндер, сөнки бер-бер артлы комедиялар сығараһығыҙ киң прокатка, иң мөһиме улар халыҡ һөйөүен яулай. Хатта ишеткәнебеҙ бар, һеҙҙең фильмдағы ҡайһы бер цитатлар менән дә һөйләшәләр. Уныһы шулай. Без тырышабыҙ, үҙебеҙ дә моны яңы фильм төшөргәндә, беҙҙең төркөм барыһы ла баштан уҡ һөйләшеп ҡуйҙыҡ, әйҙәгеҙ без ошо һүҙҙәр менән һөйләшәйек, беҙҙең геройҙар һөйләшкән һымаҡ. Рәхмәт урынына Рәхмәтуллин тибеҙ. Һәм артабан төрлөсә ниндәйҙер цитаталарҙы өҙөп сығарып һөйләшәбеҙ. Мин уйлайым, был нисектер киң нигә сығыр, киң халыҡҡа сығыр һәм күптәр Рәхмәтуллин тип һөйләшә башлар рәхмәт урынына. Шулай ҙа бына «Йыл гаиләһе» комедияһында тамашасын нимә көтә? Ҡыҙыҡлы комедия беренсенән. Үҙебеҙҙең бик шәп актерҙар, халыҡ артистары Алмас Амиров, беҙҙең атҡаҙанған педагог, уҡытыусы Фордна Касимовна төштө беҙҙең фильмда. Был беҙҙең өсөн бик ҙур ҡыуаныс. 86 йәшендә беҙҙең менән бергә бөтә Башҡортостанды гиҙеп сыҡты һәм бик үҙен яҡшы күрһәтте. Әллә 500-дән артыҡ актерҙар уҡытҡан, 40-тан ашыу халыҡ артистары уҡытҡан кеше Фордна Касимовна. Беҙ бик шатбыҙ ул беҙҙең фильмда төшкәнгә һәм бик ҡыҙыҡлы персонаж килеп сыҡты уның эшендә. Һәм Алмас Амиров, Ирина Бусыгина һәм йәш актерҙар бик ҡыҙыҡлы уйнанылар, шәп кино сыҡты. Тип уйлайым, 23-сі Алла бирһә күрәсәкбеҙ был эште. Һәм был фильм, мин уйлайым, һәр бер кешегә беҙҙә, ғөмүмән Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙә лә бик яҡын булыр, сөнки беҙ комедия булыуына ҡарамаҫтан бик ауыр темаларҙы күтәрәбеҙ бында. Ниндәйҙер кредиттар, ипотекалар. Комедиялар һәр ваҡыт беҙҙең йәмғиәтебеҙҙәге ниндәйҙер ауыр проблемаларҙы юмор һәм ирония аша күрһәтәгеҙ. Өфөнән һөйөү менән тигән фильмығыҙҙа ғына йәмғиәтебеҙҙә күпме һүҙ ишеттегеҙ, шулай. Әлбиттә. Мин уйлайым, был яҡшы күренеш, сөнки ниндәйҙер ауыр хәлдәргә ошайтып йылмайып ҡарау, был комедия өсөн мөһим. Һеҙ бына Гайдай тинегеҙ. Мин Гайдай түгел, үҙемде күберәк үҙебеҙҙең ижадты сағыштырам Данелияның ижады менән. Ауыр ниндәйҙер хәл ваҡиғаларға йылмайып ҡына ҡарарға һәм шул саҡта беҙгә еңелерәк йәшәтәбеҙ ундай комедиялар һәм проблемаларға еңел ҡарайбыҙ. Проблемаларға еңел ҡарау нисектер теге баштан тотоноп ҡалайтырбыҙ икән, нимешләрбеҙ икән хәҙер тип уйланып ултырырға кәрәкме? Еңел йәшәргә кәрәк. Һәм беҙҙең комедия тап шул тураһында. Ғөмүмән уйландыра ла һеҙҙең комедиялар? Әлбиттә, уйланабыҙ инде. Сөнки беҙҙең әҙерәк кенә фильм тураһында һөйләп китәм. Беҙҙең төп геройҙың да исеме фильмда Алмас Амиров башҡара уны. Уның исеме Алмас Рәхмәтуллин. Ул бик күп бурыстарға батҡан, уның ғаиләһе ҙур ғаилә. Хатта уның ғаиләһендә ҡара малай бар, уның исеме Булат. Уны улар әлбиттә теге ниндәйҙер мөхәббәттән түгел, пособиялар өсөн, аҡса өсөн алғандар үҙенең ғаиләһенә. Һәм уны шундай темалар күтәрәбеҙ. Ғөмүмән беҙҙең йәмғиәтебеҙгә хас күренештәрҙең береһе тип әйтергә мөмкин. Хас күренештәрҙең береһе, әлбиттә, бер кемде лә нишләп ғәйепләгем килмәй, мына шулайтығыҙ, булайтығыҙ тип. Әммә ундай хәлдәр ҙә беҙҙең тормошта бар һәм беҙ уларҙы барыһын да йыйып алып фильмға алдыҡ. Айдар Рахманов һәм Дамир Юсупов менән бергә сценаристар улар. Һәм шул былтыр башлап ошо ваҡытта эште теүәл бер йыл элек төшөрә башланыҡ та һәм бер йыл үткәс, 23 сентябрь беҙҙең Алла бирһә фильм киң прокатка сығасаҡ бөтә Рәсәй буйлап. Ғөмүмән бер йыл эсендә фильм төшөрө ул ғәҙәти күренешме? Ғәҙәти күренеш. Бындай фильмдар, улар бит ниндәйҙер ауыр, беҙҙең термин әйткәндә сложно постановочный фильмдар түгел. Әлбиттә, ауырлыҡтар булды үҙебеҙсә. Күбеһе фильмдың ниҙәре, ваҡиғалар машина эсендә бара. Машина бөтә Башҡортостан буйлап китеп бара һәм уның эсендә ниндәйҙер һөйләшеүҙәр, ғаилә бер ниндәйҙер проблемаларын ишетәләр инде. Шуға күрә бик тиҙ төшөрөлдө фильм. 34 көн эсендә төшөрҙөк был фильмды һәм был ҡәҙимге ғәҙәти күренеш бындай фильмдар. Фильмдың бюджеты? Фильмдың бюджеты 11 миллионға яҡын басты. Беҙгә хөкүмәт ярҙам ҡулы һуҙҙы һәм инде тауыштарын, ҡорау эштәрен матур итеп алып барып еткерергә Фонд содействия гражданскому обществу грант алдыҡ инде беҙҙең кинематографистар союзы аша һәм мына шул арҡала бөтөп барабыҙ фильмды. Һәм киң прокатҡа шуларҙың тәрәнендә сығасаҡ. Өфөлә генә түгел, Рәсәйҙең башҡа ҡалаларында ла күрһәтелә был. Әлбиттә, 250
кинотеатр буласак Рәсәй буенча гына, Башкортстанда бында кушмайбыз. Башкортстан менән куша бер 300 кинотеатрга якын буласак. Бу безнең өчен иң зур нидер инде хандар, чөнки элек Өфөнән Һөюмән сыкты 100 калала, 200-гә якын кинотеатр, 150-200 кинотеатр. Бу инде иң зур прокаттарның бере булмакчы. Без бына кино, гомумән сәнгатькә килгәндә театр һәр вакыт коллектив иҗат дибез. Бына кино шулай ук коллектив иҗат. Кино театрдан да күбрәк коллектив иҗат, чөнки бездә беренчедән театрда катнаша, икенчедән оператор эшләре, водительләр, поварлар, хатта гримерлар барыгы бар, хатта строительләр да кушылып китә, кайсак декорациялар төзегән вакытта. Шуга кино театрга караганда ла синтез бары булган сәнгатьләрнең синтезы булып килә. Мин монда һәдән иҗади төркем турында һүз алмакчымын, чөнки бына Акманов дигән фамилияны әйттегез, һәдән иҗади тандем күптән бара. Кемдер белән эшләйсез? Бергә эшләгән кешеләр гел безнең шул Айдар Акманов, Дамир Юсупов, композитор Камиль Абдуллин менән гел бергә эшләп киләбез, оператор Вячеслав Лышковой, ул безнең Өстәгәндә төшергән ине, һәм хәзер бу эштә төшереп бирде бик матур итеп, һәм безнең директор Алина Шакирова, минем кустым бәләкәй сактан бергә кино төшергән, еңмештән алып бергә эшләгән гел Вилдан Асхаров, оператор ярдәмчесе булып эшләне. Шуңа күрә безнең ниндәйдер теге төп төркемебез гел бергә генә килә, һәм шул төркем безнең Оскар фильм дип атала, һәм без бергә шул эшләрдә күптән эшләйбез, бер-беребезне ярты һүздән дигәндәй аңлайбыз. Хатта актердар да Өфөнән Һөю менән фильмыннан Алмас Амиров, Пилорамова бергә эшләнек. Әгәр дә инде ул Алмас Амиров күп безнең танылган киноактер тиһәк тә, ул уның беренче зур эше тулыметражлы фильмда төп роль уның беренче тапкыр, тәүге тапкыр аны башкарды. Элек гел генә Булат Юсупов төшә торган ниндәйдер бәләкәс эпизодтарда безнең Пилорама фильмында төп рольдә төшә. Шул вакыттан аны мин моны Алмазга ошында бер шәп кенә бер роль язырга ине, уның типажына хас берәй. Димәк, бу роль уның өчен бу фильм. Иң баштан ук Айдар менән утырдык да, әйдә бер моны Алмас Амировны төп рольдә төшерәйек һәм уның өчен бер роль язайык дип һөйләштек тә, шул эште моны 1 ел буе алып бардык. Сценарий бик олак язылды, әле 6 ел пандемия вакытында ук 20-нче елда яза башлаган идек. Елдың адагына сак язып беттек ул сценарийды. Улай булганы юк инеме? Улай булганы юк инде. Гел генә тиз генә языла торган ул эшләр, моны бик кыен булды эшләүе. Сценарий өстендә ярты ел без нимә язарга белмәй какшанык, һәм шул 2 ай эчендә генә башка килде, әйдә моны ошо турында буласак безнең фильм, һәм ай ярым эчендә яздык та, язып бөтелмәс бурын съемкага сыгып киттек, чөнки төшерергә вакыт ине, матур көз вакытында хап-хар агастар, шуны төшерергә туры килә. Матур Башкортстан күрергә мөмкин бу фильмда. Чөнки ундай бит мәл бер 2 атна гына тора, һәм безгә әлбәттә кабалана мөмкин. Бuna һеҙҙең фильмдар шулай ук төрлө фестивалдәрҙә катнаша бит инде. Башҡорт киноһын Рәсәй кимәленә, хатта халыҡара кимәлгә сығарған режиссерҙарыбыҙҙың береһе. Һәм һеҙҙең актерҙарҙы Рәсәй киноһы күрәме, саҡырамы, гомумән? Саҡыралар. Хәҙер был фильмды моны сығырға тейеш ала бирһә Санкт-Петербург кинорынығына, Казан кинорынығына, һәм гомумән премьера үтәсәк 23 сентябрь Мәскәүдә Победа кинотеатрында бөтә булган прессалар, критиктар менән бергә. 21 алла бирһә безнең бында Өфөлә үтәсәк премьера. Һәм нисектер белмәйм, эштәр көйләй барыһында эшләп бетергә генә вакыт кайсак етмәй, күбрәк ныграк эшләргә килә ине, әмма кайсак бүленгә килеп китә, еще минең әргәлә еще бер 2 ай нур йөрһәйне, ошо итеп ярдәм иткән һәм тагын бөтә булган иҗади төркемебезне 2гә бүлеп тагын зурайтып эшләргә ине дигән фикергә киләбез, әмма ярай нисек бар шулай эшләйбез инде. Без үзебезчә бергасында теге үзебезнең алдыбызда теге ялган түгел, без барғана нисек бар шулай итеп тырышып эшләйбез инде. Тамашасына алдамайбыз. Тамашасына алдамайбыз, беркемне алдамайбыз, хатта үзебезне дә алдамайбыз. Төне йоқламай эшләйбез. Тамашасынан аралашу дигәндән, һеҙҙең һәр бер фильмығыҙҙа, фильмды төшөрөүсе ижади төркемдә ниндәйҙер бер үҙенсәлекле сәләм бар. Был йыл ғаиләһендә. Бында ла ундай сәләмдәр бик күп ул. Шуға күрә тамашаларҙы саҡырабыҙ, иғтибарлыраҡ барып булып ҡарағыҙ. Безнең фильмдан фильм күсә ниндәйҙер теге яшереп кенә ҡуябыҙ үҙебеҙҙең реквизиттар, декорациялар, ниндәйҙер сәләмдәр, пасхалкалар дип атайбыҙ без ул нейҙәрҙе. Әлбиттә ебәрәбеҙ. Шуға күрә был фильмда улар бик күп. Ғөмүмән безнең ижадҡа түгел, ғөмүмән кинематограф ижадына күп сәләмдәр бар. Шуға мин уйлайым, яҡшы тамашасы уны күреп ҡарар һәм белер, таныр.
Ижади пландарға келгенде? Ижади пландарға келгенде эштәр бик күп. Хәзер тулы метражлы фильмдар әзерләйбез. Улар әлегә сер булып калыр. Мәскәүдә Алла бирһә зур эштәр көтәбез. Башкортстан менән әлбәттә Башкортстаннан алыс китмәгән. Безнең иҗатка терәлгән эштәр, безнең түгел, моны Башкортстан иҗатына терәлгән эштәр. Шуңа күрә моны көтәбез. Алла бирһә яңа ниндидер булыр яңалыктар. Россия киноһы өчен бына шунда төбәктәрдә төшерелгән фильмдар, улар кызыклымы? Кызыклы гына түгел. Хәзер Россиядән моны бүген иртәгә без Мәскәүдән кунактар көтәбез. Ике зур проект бунда Өфөлә төшерәсәк, без Өфө турында. Мәскәү күбрәк безгә борыла башланы һәм улар бездә үзендә түгел, бездә килеп эшләйләр. Хәзер безнең төркем менән без уларга ниндидер эш күрәтәбез һәм улар бунда төшерергә йөриләр бер түгел, әле ике фильм хәзер моны ошо арала көзгөһен. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу безнең өчен ниндидер зур үсеш. Элек без уларга карап өлгө алсак, хәзер улар бездән өлгө алып безгә килеп төшерергә булдылар фильмдар. Мин уйлыйм, бу безнең өчен зур еңү. Рәхмәт Айнур әңгәмәгез өчен. Һәргә иҗади уңышлар теләйбез һәм Россия киноһы көне менән котлайбыз. Зур рәхмәт, барыгызны ла һезле котлайм, тамашачыларны ла бу зур байрам менән котлайбыз. Безнең башкорт киноларын карагыз, килегез, күрегез. 23 сентябрьдән ел гаиләһе фильмы. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияда Башкортстанның аткаланган сәнгать эшмәгәре кинорежиссер Айнур Аскаров булды. Ул һеҙҙе 23 сентябрьдә ел гаиләһе комедияһының премьераһына көтә. Тапшырыуығыҙ тамам. Һау булығыҙ.